Huja koktomani bisingtui saimanui tini naimathang rok Poilanpur tei Jalbari naimathang rok tini naimathang okra rokni bisingtui no obahaikeno SB branch rokni bisingtui huja koktomani bisingtui sidi kaijak bolong kacharo haikeba tini Tulabari Tuicheng kami kini tongmani a jagao tini bolong kacharo sidi kaijak khobor manma bai SB branch rokni bisingtui tini SB branch ni bisingtui naimathang Poilanpur tei Baijalbari ni naimathang rokno sahorui tini thanglai nuklaimani yakulo thangi naimani yakulo nukha kubi kubi no o jagao sidi kaijak nugui borok tini o sidi kaijak rokno befakno hogui kibimani abahai mangpli rok bahaino kasai thaika naimathang rok okok rok bahaino sawi thangarika tini kokthum thungnai koktoma thungnai rokni bwskango tamke tini amchaini lukurokni bisingtui bo tini mahai phekjaknai manui rok kami amchai rogo kaijagui tonghakai tini naimathang rokni bisingtui khobor rinani haikeba naimathang rokno khobor rinani kami amchai rogo mahai rok kaijagui tonghakai tamni bagi tini kamio mahai phekjaknai manui tini naragui tonghakai kami amchaini sikla sikli rokno nungui deralayo tini kebo sajuk sajala rok ba kamawi thango keboni sajuk sajala rok ba tini thui thango abahai rokno tino naimathang rok belaino tini kami amchaini lukurokno saijo sanlaijak tini mahai ke thengmani rok tonghakai tini chini haba nok rok khobor rinani bagui hai tini no tini naimathang rok kami amchaini lukurokno kokachar kha অ্যাকচুয়ালি আমাদের কাছে একটা খবর ছিল আমাদের এসবি এবং হায়ার অথরিটি থেকে তুলাবাড়ি তুহিসাং যে এডিসি ভিলেজ এর আন্ডারে তুলাবাড়ি যে একটা এলাকা আছে ওইখানে জঙ্গলের মাঝে কিছু গাঁজা প্লান্টেশন হয়েছে বলে অ্যাকর্ডিংলি আমরা দুই থানা মিলে আমরা এবং বাইজলবাড়ি কল্যাণপুর এবং বাইজলবাড়ি দুটো থানার স্টাফ টিএসআর বাহিনী নিয়ে আজকে দুপুর 3টা নাগাদ আমরা এই প্লটগুলি খুঁজে বের করি এবং প্লটগুলি কেটে ধ্বংস করি দুইটা প্লট আমরা পেয়েছি দুইটা প্লটে মিলে মোটামুটি 5000 উপর প্লান্টেশন আছে বাজার মূল্যটা আমি এক্স্যাক্টলি বলতে পারছি না 5000 গাছ লাগানো আছে থ্যাংক ইউ স্যার Titi edisi nenge jongjo tono osa mutai ni kha kaham ta jiwa ya faru kha khayo chini osa ni hamari jengman mang tongtung